То, что видели мы, наши отцы, вы не увидите, наверное, и через 1000 лет. Нас, детей, спасли наши отцы. Безграмотные, но мужественные, стойкие, верующие в Аллаха. Ламаз, марха ца дуташ цу халонца. Цар мел Ӏайша хало. Ма Ӏовшал, бусалба ба яхаш болча наха. Тхо даьхача метте, кхаь дийнахьа, кхаь бусса буран хьакхаччал тӀехьа цӀенош дийр Ӏокъала дахе, Лейла. Цул тӀехьагӀа цига дийна висар малув, цамогаш вар малув ца ховш. Лоалахой цигара хьаара ца ваьлча, лаьттара лоа Ӏочукхухьаш, лоалахой орцагӀа баьле, из лоа юха хьатӀадаьккхе, дӀачубаьлча. Цкъа иштта хилар из. Енна уллаш йолча нанна, мама, со ма яла яхаш, ши бер. Цига казахий начальникаш орцагӀа баьнна, детдоме бигийтар уж, уж бераш. ЦаӀ цхьан детдоме яхийтар, воша кхыча детдоме яхийтар. Уж цига боккха хинначул тӀехьагӀа, шоай гаргара бий ца ховш, уж вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа хӀама хилар. ТӀаккха тӀехьагӀа цхьа зама. Тахан шуга йолаш йола паргӀато, кегий нах, шун долаш дола сабар кхераме хӀама да. Кхераме хӀама да. Доккха хӀама ма дий из. Хьакимашта мегийтаргдац, дас-нанас могийтаргдац яхаш, къонах мишта ваха йихье Ӏохайна. Укх пелачара вукх пелач Ӏочудотта йиш яц укх доалара мара. Нагахьа санна из хьа да ший мерий кӀалдоалара мара хӀама ховш веце яхь, хьо фу деш ва цунга ладувгӀаш? Къонах веце, гӀалгӀа веце, хӀанзчул тӀехьагӀа ваха везар хьо ма вий. Вай университете из хьаийза студенташ ба. Дала хьакхалла патриотизм яхаш йола цхьа хӀама хац царна фу я. Из ховш дийна царна дӀахьехаш бараш бац, е ха безам болаш бац. Иштта дийна шоай баген доал делаш, шоай хӀама ма делаш яха, е къам дийна кӀалдутташ, ӀокӀалдохийташ, ӀокӀалдохийташ дийна, ӀокӀалдаха даьннад. Тховра Идрисас аьлар, иштта могаш воацаш яхьа, валлахӀи, биллахӀи, дийна, инфаркт хинна, хӀанз шоллагӀа йолаш инфаркт хулаш ма вац сона. Но укхаза лергва со. Со лергва, хӀана аьлча со гӀалгӀа ва.